Imyaka 13 naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokerero y'abaibuli. Biyamana sana mwanchi murigereri abegeta seneke Ndizi TV nema mbingi anendeto kumera na asomorobelyo wensa kiatoko kwalingani benu mwanchi murigereri elinde tobeto sanga asobwa mo good morning wakirebya na kikwabo kire kayegende to kwati morobeli wensa kiakorwa kyatorosenganiga matukaberga kominyoka kegima kyaro kiristali kemeronge bere na isano na isoto cyumutinyo gatanu narimo omwaka wekiri bubere meronge bere na inye to kwarigane beno mwanchi murigerya asomorobeliga kartwabere to gutwara magana mange wiki yiga inyara litkorya Friday anigo to bwatemerobeli asensemo yensa kya sentunde ntangane to gukwane maseye monaye to asanga nayo mwanchi murigerya to kwalibagalya bene botura abantu nabo kubasoya somorobeli wensa kya boygo to komanyana regende to korekana asense ya Kenya boyga sentunda yakabere to kumurikira amagazeti naboigo asentunda ya gatatu kwa bago kumerana na Sara Stanish oyogo koletera omurobeli we bwatuke naboigo kwa bago kurusia ebirukunyo bye wiki nyuma igabone bukeyiga yaberiki kutwara amangana mange rero litweligaria Friday omwanchi murigereria naliyo kwibwatuka kiyima obeke stress kando orusi birukunye byo wetera ase amatera matingora beko gusaba ase mambiyiga mwanchi murigereria so sensemeri mitandao Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, website www.ndizitv.net. Waigo sangana into wetrasi namba yesimi ya 0792192834 edinde tabuto sanga asobwa mo editria nenkerubo Frida nolyo kwaneke mnachibi channel yo gire gukera sole asenchira ya benene renyanchama Abigail. Na nchenkuru kwa job maangia se umonchu muriri ya Ndizi TV ni mambiende yunya saberega otuanchira buka so ime yomoroberi wensa kya turoyo motoro babere tobe toko bali boa elimo enchira bene usangana intwe ngwetera sumtandao oito oria of Facebook Ndizi TV News Digital Asense Media ya YouTube Ndizi TV News atara sumtandao ito www.ndizitv.net sonyora chinse mrongebere na inye amatuko atano nabere ye wiki boiga se namba ita SMS 0792192834 amashabiki yetu kurua se county ya Kisii kitutu chache south tutu chache north enseme ile nyalibali masaba nyalibali chache machoge borabu machoge chache bonchali bobasi south mugirango mwensi so imemoroberio bwensa kya towika ase county Nyamira west mugirango north mugirango borabu kitutu masaba mwensi so ime yomoroberio bwensa kya boiga mashabiki arensi koyoro gongorwa gusi ntuliko baba chinse cha ngumbu chinse mo aboigo cha Kenya mwensi so ime yomoroberio bwensa kya ni matenga litukulia lero nilichukuri Juma Frida asi abalemi abange ime yoro gongoro gusi ne chinse mo chitonjoka na ine barabe bago so anse obocho lina wakira aba director abajia chikura anemono ase entunda yende yoborai ase engana bogotora kumurikira ase mambi yabono ni machenga na bange muramo kwenda chinsemecho kwene tuabere tukubasabanga mobi mogochora abarai barabe bako bachora boigo litukuri Juma imeyoro gonguro gusi nalitoko batoko ni bali babeire bago tonyora ase tumatinga litukuri Aramisi buna botambe ne litukuri Mesabara kule ndiko litukuri Juma litukuri kwenda ase ko
ni sokoto mama gomba itokurwa station ya Ndizi TV gochia se bali babere bagusiria na konyorwa na bamwabo Nyasaye tigabe gakubaga tachingaki echi chingaki chire chingaki chiobo kongu kegima koko genda asalia okwana na balia babere bakonyorwa na bamwabo entongote binkelinga tomana intwe amagomba itokurwa Ndizi TV gochia ase bare kwende buna botamtara batoko chaka ni gotoko batokora somali ngana le Nyasaye ase choko batokonyora ago semelia kweli chukwa sema mbia bantu la toso mko sabu kya barumi isato ikomyote banga buna elikire nga ondetali omonyene oboronge nonya oyomo buna elikire ondetali omonyene oboronge nonya noyomo nabo ikomine matebanga ondetali okomanya ondetali okoligia Nyasaye bonsi bachire bogeka bonsi babeire bosa ondetali oyo okora amaya nonya oyomo ase kumanchu muri Ndizi TV ekibungo kya mambi ya lero tabinga nebwenretenga mwanya bantu asinginchu engane mwamugerenga engane mwamunigerenga okugwa komanya bantu nga kiroyomo obeire gakugwa kurwa ase obosyo bw'Nyasaye go nebwenrete kwaba gokoli esaba amabera kurwa ase Nyasaye nabo ekoligia obosyo obwaye ase ngencho onde tayeri ole manyara onde tayo orabe gako enyarira ase obogimo ntomogane Nyasaye abe gago toa chinguru Nyasaye abe gago toabera ase igo nebwenda tenga twaba tokoligia obosibwaye kera emambia kera chokoboka ligyo obosibwaye nabo igo kabego gosabanga abe gagokora ase obogima bwao nakosoma kwa emambi ya lero wakire buya Frida Frida mbeka lego utisika iga lero botugene ngakia ekera mabone ekera abasikogoka kagende Frida mangana kia tima ete kwa igure chinga chechi nechobo kendo akoranga embeo ya beri kego ichora sai bede mbrate yo wan nembe ko usaiga egobono nebwenretenga abantu kibakubuka baba bako eboikigima tiga abantu beka kagoti beka limana ngombe yani beka chianga chire chindi tokigima nonya ne ligino nego piga lende maete embe yendo chinga na vera bege go tagole tukia Frida utale ndeti ndoche buno smart getu kina vera base kuiruka akine ina bata last time ina bayare ocha kugusege ndenero eyero iko imara kama serikali ere buya kegima sekolinde Frida litukoleria abali mbaganyete ndero yes tima itingira go kwanira engane maitenga abana bali bakoronera ebirogo byo director akambe gakunya kubaka kwanza buno bokendo bokare gakunya konyegeri gora lakini maitenga mbabe tabakonya kisera cyabo buya anandenga abali mimba bagwesokia sobongeri ndego chora abaraya barabe bakubara ase okokora munchiri ya sekemerikeri cyane kurinde etokubaganira bonsi amaya asekulini tokubatenga umubwino yomo ibo amachibu kabo soka emagoroba ya lero ababe bago itabirana ababe bago wanchirana ngaki amachibu asoka nende bali barabe bago soabisi bene kinga ngokorera bali abalemi emirememia nabo igo ngana tokuba togo saba abalemi kibago chuwaka chikura chiria tiaba chikole asenchira jomorembe ntoka netiko igunga bosenturi ketiko iguri inga chibura burunchi abachiko ene kigwa asasinsemo inyoranga operaitali okay obochori nigo bogo chali monaende buaita kolende nigo murachi gotigara koba onye mumuromi no motoronere chae naende go konyoranga gakomereria ensemende nyoranga nigo bochori bokoba lituke monaende nigo bogwete ase igo mobasa koba mukorwana mobasa koba mukoramana mwangane asengencho ijobochori bwelituko elimo naende mwabere mokori otegera abana bose aba director aba ninki babeire bako batebya ebirenga babwate ti manifesto cya mwabere mugo kitegerera anseigo chora abarai kubwatekana ninchira elia morotinga arabe gakora kuri nabengo nga
esero njaswa esero ay tinganche igorerwa chigasibu yakegima asekorere to kubatenga kerogo serwa ayiro gosiburi lakini onyore nanaki omuntu yiga kokosera kerago chikosobisi nachiko kokorera emirimo yoganetia asekore maithe Frida manganaya narabana siasa bachagete lakini babiri bakoreterera abantu rero maithe kuko ningukwanira abantu bakobori toekende Frida ogo ikikenyoraria ikinyoraria abantu bakwariganira buya kagima Frida habari ya matuka mahange bagosabusa kwabakwanira anya nabasa kwabagambi kabisa kwabatebu nabamwenete komenya korende Frida liyotete gosoka okoboko kwaramburuga karukende asigo Frida obogimando chenge borabiwa nkimotari gochiera kabono bando banga konyana umuro chire town yo chiro menyire myaka yose asenge njabwete ngaga kina iranenka inkingo chikoru bintombira babuya bintombira smile asikolento ko batote banga ga kirende nonyanga tukutwaro nibwenete nga asobogima bwaito to kwene kinga talinga chibesa chiko mundara ko fili nabo ko muntu bosemia umukonya utebinga tugengoko tugemboli nyolenga umuntu obere akwegendereria kurwa sekerenge kemo boika ase ekerengo kende erebiya kegima ego konyara na bedo edidio kurukuru nyumba gali konyara squeeze na abane bagutaka baragwa ke tax komenya basoka ngayo to tigera kende abana barothi batige rukende ngakiko soka litukoli nakiko soka litukoli moche ndizi TV utatige tikibasa cy'umugati rero bana mbali ko chain okay nganga de folenge tari mambe ari otigero monte mia nera ko gora breakfast nera ko gora lunch amumanya cha pomera na sapa jenizi mbali konyo cha endubi jenizi mbali konyuro chae etabu ati kende bakonywera jenizi konyo mogati wakire blue band si sausage no akire nsemo ga Frida mate jenizi bale turi kurobeka namba kanyomba tyango tebi jenizi nigo kuba ukolete cha yambi yakwa bekere mesa echa ebwata mabere kwa batahera kwa manya koraga mbali gukwana baligererania okuno korobekana nyomba Frida okorobekana ogotinde ratega muri konyucha kabenchara wana kwagenda wokoira na Frida bali kwegosa konyana na ndecha bayigotete bono oseninki mbaki ndirete myaka elia ito baite myaka elia ito ariko ikwaka chimboto ado oka ukwansi kwara kwa we endubi oboro ukuma uli wategete maragoba oboro tata kwa manya goita okongete bose kwa roseri gwero ngoli ke mambi amwana thing it is stale no it's stale so cold no lakini naende jenizi ndo chenga mbali babe mono ekiagara tendo na Weetabix na bakoli amatoroki ako ba amatoroki ne cha banyo ba kongonta go chiali abe kwa hilo kirelie tali beli bo sound bobe ti popcorn mbaya maeti ayo mbamaeti matoroki ba kumiringa nke ko mugako yago kwana popcorns ina era genzi na ndi bata etege ndokuri kunga akikori kona ndokuri smoky sausages abina bebinto obaligeti kondo Frida kitukolire ilichukolie Juma abasacha mbale babeire bakonyoma kolinde kwanyoranga mbaraka na ngombe omukungu abwato influenza influenza ngakiwata freezer oyo akabeseti maitenga nengo jerale tobo kong anene mono nonya ni chikolera titibaligeti ko ta matangaya pamanya kuinyoranga matokonyoranga nonyome to musubati kolinde tora kana ngombe jengo amakoranga no endiri chikolera chigocha nkora twara barabo kong chikolera kurwa sense mu musubati aho sinyunga ngakitoko genda ari totora akana atarakana ngombe mate anyora bagakaba abakoro
koranga mbarako recognize ose mbarako itaberana uno musacha wo mwana tima tinga Frida kore finte Inago teira daki eyufuliza oka besi musubati obande omanya go chwaka ne deni igo still no gwata na benga lyo go fuliza chibesa otumeke alafu go chakonyora omanya gwakana the same case applies ya saba sacha bali wanyomete batara kanira basubati babo chombe eyufulizo ile onya ko benya nero onya ko yetumika batinyorenga no bwate deni nati jabu go se kwa bere wakoranga atatero musacha nyomete takanire timusubati oye amabachira tokire nkagari osino musubati uliosira osino mugako uliosira komanya ko igunga mubero tori go tutu omusubati atara akanire chombe bana bamenya go chakanya yana banta baro chinganto kwerere because bamaitenga na tugutu ndogo chikonyora ngombe china kyokonyora okungusana na go tokorora nchendo chinga bono muntu gasirire chombe ne chaki mu tight asengenjo njeno che Frida oponuku gani kwa bero koigoro bose tama nchendo chinga tali mangana wendre taba onyo muntu sirire ono yobere oikire gusira bono tali ogwancha kwa ngane itiatu berurugo moja gosaba chiomba chio muntu sirire Frida obuno boso Frida tamanyenga ngeje yo wakana chio benchiri chiteka an example na nake omusubati na arenga gali omugako yo sirire otugutiro musubati oyo kere kenyorunge maitenga kitanya gwakanero do you think ngana chikomenya se kenyoro keriati because bagataba nganturi go korigo na perigo koriko organize ya se kenyoro gali kiagarana naki gwakanero tuchiombe tomanyanga nki officially you are married to this family njendo chipona abo bekenyoro ebine bitina babwa asengenje Frida abantu babonete gutwara iri yanda mbali ba sobo musubati asengenje mbara babonete kwego chiombe ngaki abantu babonete ko ruchiombe akuba batanga ni gotebanga ngangu akaniretu ndocinga nebitina nebitina by the way go kebitina bichake gali onyorenga no nyemo muromu ababa muragali onongo chakabale ko masel no enaga ntatigire tunka gali bono bachake kura njindo chenga Frida boiga sense meye yogwakana chiombe ntam nabokongorora asengenjo ebisa kumbiro konyoranga no musubati ogwakane chio edawari otia senka yo musacha aseki chinsemo chiri chia abaindi aba Asia asengenjo nigo bagwaka no mumuroyo asengenja ko chikole no musubati oyo jenengete nga abagusine intundo bwene tuikaranse buya turarire nganeye umusubati yo kwamurusi sobo kwamureta bwo kwamurenda kora igwa Frida liako na sobo akonyoranga atererete madamu kwamo shopping bag kwamo akenenga gendo golire ngine sukali and Frida mati ya de kenen kilinga ikoro kuri obugimobo abasubati mbanje tesobo kubasacha okonyoranga chintundo musubati akwenda sobo compare ni chiago okay gaiga asamye tana onyorenga nkaga ali ni chintundo yani nchirago konya ngine busenka ya sobo nigere nene kubwa enjera konya bibuli bumusacha ase ukikwanyoriro musubati oyo kerago cha senke ni chakolendwa ali nduke gima na ndachikolende nkeye igonkoranga abagusendo bwene torengere ngane uya Chenga ngo sirokale obwena torangirwa abagaka bekenyoro bali myaka yawe yarachire barago ikaranzi baragwa kwa nyere lake moti mogoyo kwa yenda timetinse kiero kwa chimbo chao ikande otiro tote Musati ogene ile sobo ruaka iboletwe ore rubuya oriente roroche buna Frida kirwako mesaga iga omanya konde binga ende mama imoki otumikira bake school fees yonsomi mama konde nanjini so miri Frida nanjini ntumikira ne school somi so miri na nyorire mirimo yane buye iga nanjini mbwate mirimo Ngoreri bagakwara yes mera ndengaraenda otiro nyomiro anga bana mama na tata bana na bagwakane dawari where on earth inyoranga bana na rurumete
Esenaga konyire nkaga aliseito ndiko chikoya konya wana am concentrating asenke yane yakabere igali bona no ngobeka energy yonse like gwaka ne dawari neri mo gwa appreciate abayibori mbiyamo na soko renda kirubasense mbiyamo na soko murenda murendire orendire bocha joba banya kwikata tevinga ngochiro rendiro musubati ngori gentir kana rote seito nari korigenda amaguta atarengo nari kuyaka Asekolede Frida nkuriringa omate engana ngote beligo na singe nchobo iko ngana gutwirigiria ase enchira ejubu ime ya beriga korobu ne biasara omuiburi yani atetakanu nga nendo materero ogwakani dawa likolengana ne nchiro mwana yasomete kabisa onyo mwana oyo waigete form 4 edawa linero gwakana onye gachete course onye gachete course usiniaka college nero gwakana onye gachete university unateba nero onye gasomera thubu ali munero onye olenga omunyagitari kwelire daktari wiko ane tandi yari sikiraze kenyoro una daktari ashenga hai daktari sister yore sister ayebange okumanyanga musubati nase omunyagitari yale ayebange korwaso omuchioyo woika omubuko umie omubuko ikonya galigwe sekolende Frida ndo chengalera mashabiki tigabere kubuka chinsa chiama mbikegima ande kibabogete ikatoba kolere haki yabo ndo chenga Samson ngawata banga pamoja Daktari Henry Ochoki korwa Itibo City Kisii County niko tuned ndani Moseti Innocent Kebande Sokoro pamoja from Rikenye Nyamira County right na bangi bande tukubwati mu ruberio bwensakia ase emambia yabona stiko tebinga nabo tubwate te kumtandito Facebook Ndizi TV News Digital nabo iko asense media ya YouTube Ndizi TV News nechinsemo wetera ase enchirabe ntamanya nsemo yambara bebe asome mu ruberio bwensakia dochenga Samson Ongaga Dominic Nyabuto mwalimu Dominic korwa Kiumbu Masabo Bez akondani ndochenga Henry Ochoki Voigo awatebanga Henry Ochoki akondani ime yomoroberio obwensa kya Kennedy Gisemba abwakire abaminto. Happy Free Friday to you Job Abigail and Frida and all Ensakia viewers this morning. Keep warm. Director Kabarochinga ensito nige ekende tekigima wikatobe toko keep warm. Juni yule moja atebanga from KSA following life ikati abali bande tukubatu muroberi wensakia ase emambia yabono. Yesinda manye kurwa asense yani yaracharalde na mukora alright jare rure maturity from Nyachichi Secondary Nyamira County memoroberio Dano Garo kurwa Nyaura watching live Aritunda Green from Karen Aritunda Green onye rosira sama tukamange karibu naende memoroberio wensakia Daktari Henry Ochoki kuru Itibo City Kisii County niko tuned ndani yuni ile moja bana nasema good morning to my dad Joseph Torori and my brothers Will Fred Torori and Dennis Torori wako pale maili mbili bila kusahau mtoto wangu Stacy Bosibori and Angel Gloria na omogonchoro wambie wakwe na siku njema igachebere wasoi memoroberio wensake kondo Frida na mangabere kone kiwaime na isiko ya Rogongo Rwagusi yego tuchakira semambia bono tuchakira Rogongo Rwagusi chinga ke okorobekana kwa berego kwene kigwa ase ense ya Kenya kero omurayi wensabete kago tuguterare omuswada wechibesa bu mwaka wechiri bubere 2024 ase litkorigoro ekogorigia Gen Z abete bagweso kya ase ntundende nabayigo gukora okorobekana imeyo muchi obosongo asibamuganitie omurayi wense kwerusia abisi boigo nigo babete bakorwa amagombabo ochia ase bali babete bagusiria abamu abo chinga kichi okorobekana muri kito Julie Kerubo na bete kago twaliganiria orobotioro Kubwatekana no marayi bwense William Ruto gotuguteraro muswada bw'ekibesa gose finance bill
ase ritko ria rero niga kegori gia jenzi giasokia na kogikerio kubwatwa no goitwa n'abanyanyimbo kukwene kigwaso korobekana kwa baritko ria Jumanne na gusaba marembe kwene kiwa ase ngencho korobekana kwa boni gokore ko marembe. The president, we know that we elect you, then we love you. But the way you are killing us as youths, we are not dogs to kill us. The last time you killed us and we were just demonstrating peacefully. We don't do looting. Why are you killing us, Mr. President? Why are you killing us? Boigo nigo bamuchiri umurai bwense asogotaikiraneria abasae n'abantu bakonyora bwense eira barierete ekero arenge koriga chikura chuburai bwense. You promised us that you are going to do us. You are going to lift us. What are you doing now? You told us that you are going to lift us as youth. You told us that you are going to lift the border people. You told us that you are going to work with Mama Mboga. What are you doing now? Ruto acha kudanganya, alidanganya wakati wa kura tukampigia kura mingi sana. Sasa hiyo ametaka kudanganya hata bitisha bill, adrusha kwa punga tena anza kufanya vitu asitasaidia. Ruto uwezi kudanganya. We are now grown, we are mature, we are young people. You know what to do. Don't teach us. Hatutakubali chochote. Abasae abo abange babo baraboro kigo bechi university nigo bamuchiri wizara y'ekisemi asogotarwa kibese cyo gusira amasomo abo guse help. Hata nyumbani kwenyu hamtaki, watu hamtaki kila mahali. We don't want you. And we are saying the Department of Education, you have denied to pay us school fee. You have denied to help us with help. We are saying like this, as comrades of universities, we are coming to you as State House Direct. We are coming. Bono nigo bamuganiri umurai bwense William Ruto wetigemere mona korwa bisi asengencho yogotaikirania eira abarierete abakenya. So Ruto, you must go. Watuwe. Sasa ndio nenda hata mkileta majeshi kwa State House. Hata mkileta bila kupiga marisasi. Hata wakileta wakiwaleta watupiga marisasi lakini tupate haki yetu. As for today, we don't have president. And we want to tell you direct, as this, we are not a president. We don't have. And as from today, move out from the State House. Move out. We don't want you there. And we are saying as youth, that we don't want you. You must go. You must go. Mtoto wa Sogoi, lazima uende Sogoi. Ingoripoti rigeta seni Kendizi TV, editariana Njuli Kerubo. Biyakeke mwancho murigeria abo ngati abali bari kurubikana aguri tkorigoro ase omocho bosongo chinga kibagendete korera obwene bwabo asiba muganiri umurai bense Dr. William Ruto kandi kebunankwerusiare abisi tumetekerengeri kyaongere kike kubatkana ngane ijana kali tkorigoro ndotokoranga aboiga baraimba abasemba betabagosokia bene na kurubikana sinsemo ao ime na isiko yorogongo ruagusi engana habete gocha maiga onyanga nomurai bwense Dr. William Ruto kobaga kurwa enkwana omokonye we akarwa kurwa enkwana tebanga erebu na ise bwaba Gen Z bakasabanga ga kikumuranche mwanda sokurobekana sikurene engane yeni ge korkinga abasamba bete bawisaneka ninkwana murai bwense engana entanga nimba bete bawisaneka ninchira abete ga gukwana igoro yabantu babete bagusiria amagimabo umubara abete gakorwa yabete batebanga abantu batano nomo nigo babete bosi amagimabo kulende ebyo bibiri bekwegera bwene bwa monyabando gotebanga abantu gwetania emerongo ebere na babere bagusiria amagimabo nabo igo murai bwense Dr. William Ruto no nyobete otoma magombae tabete gotebanga nabwate omoroberio wekwene kinga obeire gako enekinga ngochi osira bale chinka chiri cyabeire kigwa kwa nugusiria abamu abo nabo igo bali babere bakonyora okwakwana bosikora suchi amasasi nako tigerwa chingoma nabo igo agendo ngane tiko taifrida nkilinga koranga ekegorieke
finance bill tunegento kyabere gotubokia oboro babwate. It's just but a trigger yokoranga abasa ebintu nebinge ebiri babwate bibachandete kurende finance bill nigo bono yabetege otebanga yabere kubaika imewafika kwako yani ntamange dora beto kubeka kurende bono negento kyabetege kubatubora ntamanyenga Frida akora kwao ebintu abasa baendete gwete guseme chanda bakanya baendete gwetera anmo yabetege kwiranga finance bill ka trigger ne liyo rochenga sesome akero kuri eri abasaya babange by the way mbabwa atimiremo konyara nk'abantu abange ngo strain bare at the same time kinga kibagenda tago strain keriye kibakonyora okonyara nka amagori y'ebintu aberi kagukina igo nande go chaka kubana chibango kerensa eyo go trigger amagori y'ebintu akine konyara renga obugimo bw'abasaya bwabera sako ate nga ebyo ngati y'ebintu biri via bere bikoleto muchando manene ndekero kuri erenga serikali yabetege kuri iranga ngo bikere mirobira soko nekya ngusira barabasae ngusira bale mama mboga boda bono gekera kuri erenga serikali mirobirite yaberege kubika se mama mboga sabasae no iga sensemeria boda likali yabone gegenda takubika chibango ekichikomisa umwana inchi sekegima asekurende ekaro kurigereri buya abo igondo tokoranga serikali njabete kubeka emeroberio anmono yogotinya obo rendi asto tokoranga nego umuraibwense Dr. William Ruto gwetera ase umwaziri uriotinete oborendi adendwale abete gakuru ogochikanga nebwendratenga abanyanyimbo ba KDF bono bachigosoka na gusira bali babete bako enekinga bago esoke na gusira abanyanyimbo anemono asogotinya oborendi ime yense yaito ya Kenya askurito kare kyombekia LSK gekogenda ase ekegambero LSK bakenda ase ekegambero kotema kwamiriria engane ikorende ntwabete koranga nige ekegambero kyabete gegwanchira nanga nikaba nyanyimbo balia ba KDF barabe bago ewali bagali abene ase amatuko aya abere bara bagotinye obolendi asa matuko abere kolende serikali bwege kaibwa libagali abene koligya korosi umurobeli na kwena kinga babeire bagote banga chinse monchire chichi barabe bakolenda ayo sona na wa KDF as obolendi ekiro chikora chikoba okwena kinga kwabere wo affect amanda mana yagenda tyabasai kero kuri ile abanyimbo kora sensemeri ya KDF chinga kiwa bete bakoegwa obochika ngababe bagotinya obulendi stinsemo antoro chinga banta bange babete bagusire bunya bobase anena sensemeri ya Githurai 45 atimete bakoegwa obochika nga shoot to kill ekagara twaro chinga masasi akabaga kora swagale batabange bakaba bagusire bunya bwakolende kero serikali ya obochika nga tibobulendi obotinyiwe tavinga abasaye barike serikali kusumura ibwensa bereka wachirana gutwara chingwana cyabene anere buya barava abatwera rukigima ekagara bagweso kyagali kero kwali kuri byali turi goro chinga cyukorobikana gukwala bakorekana sechinsemo angwaro chinga obulendi nigo bwarenge gwekerengo kigoro mono igo akero chinga kichiga abanyimbo ba KDF barororo abasaye bigatoire ngora ekere serikali gendete kurigeri chibu ali ni chambe ito kolinda fide karwa kurigeri litkurigoro nigo abasaye abana bale tata amachoni ali busaba imbo ba KDF mbali goseka nigo ranga nigo bali gechirobot barubu pate litkurigo karwa nyora bataranchirwa nigo babete bakweta ne chigali chiri chiabo korwa ase chibarak akaetana no mucho Nairobi ngora batali ko kwanironde batali ko chegionde asto tokoranga abasaye bakoba chengera bagoteranga Ruto bastigo tipaidinga ngira kwanire kolege kyaba Kenya abante bale meire by the way enga kineroro rochinga kichiri cyakale tware gukina akora kanyaranga onye ko ubatu muiri orumu sigari omocho by the way ole gosikwa kigina naenda kanyaranga abantu bawo boeta basigari sana ekegaranga timetine bunduki bawo boeta bono koranga
siku hizi at least na kwa kwenda no munyanyimbo mukwane one lakini chinga chichaka kwa kwa ro munyanyimbo na abana ko yabo na abaniso kwa raga bunga itsano gozo lakini saa hiyo kwa rangi yo tego nyike kia kinire ndogo ya tobole mugete at least they know their rights ngagete nga ekina kidia ko ba ngore mu go soka isko gari bamanyanga ati nimba atera ikiyo go soka kurubikana go kurubikana ko morende igo nga munyanyimbo tabo ntanga ko ni right yani kete nga ekina kiyo at least keire abasae obole mu go soka isko gari sikolende ndo chinga ingana irabe gekore tobo kunguboke niringa abanyanyimbo balia ba KDF inchira bayegiri nigo bayegiri gutumika chingo barabumba yegiri go control abantu barabuma ete anene mono nigo bakoba bagutumwa chinsi chiri chisiko bachikolea tomolembe ose bachigo deal na ama guide una Al-Shabaab senta maninga ense moya bana inchinga kibarache gokora emeremo na barobu asinge nchono nyinchira barenge Frida tali mondo goseka ora katali mondo Frida ekyagera mbali kokwanira bantu ebakirete azigote beranga abasaiti gabarayira ngorake ekyagera abanyanyimbo abayiga ba KDF tali abanyanyimbo abakawaida banarayina barabo obenga maandamano bila tia gasi maandamano aba by the way mbama ititia gasi ningi bari nebunduki bagutegeka asigo abasa irangora na ende manyanga amachoni ya KDF asoire military Frida liete military kamoli sike Jenizi irangora kora emeroverino asenchira ere yobo ngaini kigima asinge nchonigo abantu abange basira magimabo ene ntorige tikoigunga umusawo bere osiria abugima buae ase engencho yokorobekana askulende tutikarete ase ngane yonigo omobunge onyalibali Masaba Daniel Manduku titukuregoro abete gawe soki vene na ko mobolia omuraibwense Dr. William Ruto kobuna bunge na koena naliba gali abene anse yamatuko emerongo kianda nga abocholi bobe boko aliganigwa asengencho nigo gwikira bono bunge etaraba gewikirania emeroberio yaye buna bwenrete boigo nige bunge etaraba gekora obokoleri buaye ngana betukwira ba Kenya kurobekana ase inse amachiwiki chibere kurobekana ase chintunda isato asebono abeirega kumurutera kumwali bagomora ibwense Dr. William Ruto kumusabanga nebwenrete abega kuira egetambokero ekiorwotro beturkwali wanewa nomusakito wamangana maya ndemo Steven amatuka bwango ige wiki yenigabere okorobekana konene imyomocho Nairobi nechinsemo au imense ya Kenya gati yabo Kisi magega yo muraibwense kurwire gututera romo swada bwenibo bo mwako oyo omojumbo nyaribari Masaba Dr. Daniel Manduku noyo bwango ige gusanga igoro yebikoro byabeire imense ya Kenya amadita ngoro ku Daniel Manduku omojumbe onyaribari Masaba tangani ombwato mojano monene na gutuma magombane asa abana bari basirete wetira amandamano ayakora tuma mono ensema ya Nairobi tukuri rero na chako TV president ya serikali abune parliament tuenzi tuirane asaba na inchi asobo choyo boye ekiagara mne nyumba ya parliament twasinyuru kwa kolega shito aba bunge usaba jumbe bla choriri oyo tugarite matuka aye guchibesia yagendeka elindi to jake serikali ngia nonyense ya Kenya tebwati abateneri bobochori bekyombegia IEBC Manduku nigagusanga buna ababwatani ba Kenya bechinse cheisiko na bakwariganirwa batenero bobochori imense ya Kenya inse yemetinye tatu. I know people will argue that there is no IEBC, but remember we are party to many international treaties. We can ask the AU, that is African Union, the East African Community, or the UN to send 9 commissioners to oversee the elections. The first point will be to update the voter register within 30 days and thereafter conduct fresh elections. Members of Parliament who served barely 2 years can be compensated on their remaining term. Chinga kiechio nigo Dr. Daniel Manduku anyereko bakagoichanira okungusana na serikali ya Kenya kwanza asekeria gote omuraibu wense William Samoei Ruto amono mokonyo yeri Rigathi Gachagua
mbali kusanga birengererie bimo asebono kubuli kwa ina somura ibwense kwa ina kibune nsemo ya yaba waziri onyade ko ba konyirigireria buya. It is not tenable that we can go back to that house which has been desecrated. And remember, Article 1 of our Constitution talks about the power belonging to the people, and that we as elected members only exercise it on their behalf. What we saw on Tuesday is that the public came to take back their power, and it is time we called a spade a spade. I want to ask Kenyans not to allow their members of parliament to go back to parliament, even myself included. Yesterday, I saw the president reading a statement and his deputy reading a statement a few minutes later. Two statements that seemed to come from different hands of government. It is my considered view that the government has failed in its duties to protect Kenyans. Further than that, we're asking the president to immediately reconstitute his cabinet and get competent people, and I say competent people, to work for him. Engana ya Dr. Manduku nenganira rente birengererie binge gusango igoro yenkwane yo nonyaba Kenya bagendrete kubwate kikirabe ase serikali tereneire na William Ruto asama tukale bosio mu masango anjira bachole bene bayira ne bunge tiga abantu bonse bagende kabachorulwa kolipoteria Ndizi TV eretariane Ndemo Steven. Tekigima omwancho marigeria yonere nkwana yaye omubunge onyalibali masala Dr. Daniel Manduku chingaki aganiri omurayibense kweneke mna ngokorara moncheli ya serikali yaye anene kubwetkana nokorobekana kukwabere bokweneke gwa asense ya Kenya asabirga kumubulia ngane bwenerete abune ebunge abantu babe bagokora obocha timetijo basense yabo nkerengera likira begokora kubwetkana nengane na obirega kurwa kerengererio ekiya kurinde ne kerengererio kebwate ebitango ebinge engane ntangani ntobwate kyombekia IEBC asige bunge kubunwa mugo chikora obocholi obuo na endo maitenga aba Kenya mbachikwege no muntu korwa ase ense isiko abega utenenera obocholi onye ntutweka ntwege na ini abo na lidibolio litangani boiko ense moyendekero kulirenga ekerengererieke ekalite banga ebunge ebege kubunwa maitenga ebunge kere kubunwa ni gobono nonyanga ne serikali yumurayibwense Dr. William Ruto erabe ko banga tebwa tinguru ekeruta bwa tie bunge egokonya bono nigera beteri bwa serikali yumurayibwense Dr. William Ruto ebe ekikubuna tukwibolinga ekere serikali abire kubunwa bono nga kensera chikoba ndo chikotware ense tabwa tie serikali egotoro chinga aboge bingo tobekere akongo anene mono ase lichiko naboge nenda baga ukwandira nelinga nga ababunge baye guchibesa chibabonete kwego baendeka twasinyunga bono chibese chibakwego na abande bachigochorwa ngai Kenya chikuru chibese yuko akana ababunge kabere igo nekerengere kiara kinindo chinga nkibwate bitango ebinge kerekere toro chinga abantu abanga sense ya Kenya basiririo gosemera bono mbakali kwegena ababunge babo nakibegwetenga yatwirana nenda asete gutochora abantu bali barabe bagotegerera amagani yetu nako igogotowakilisha byagali sibunga lakini kolende akarukurira ababunga bambayitabera nengane mata goikira ase bayikire bono iga abange babombo bwate emeroberi yamagendro batarayikirania matenga akaruko betogochorote banga nimba agachere para yikire gati abuno mubunge olio anchitaba na inchi oligiti kubayikirania magenderero tebanga nintigereka tekerashike gombaro konyaranga gwate meroberi miya asaba menyi asibikira bono kerachi kwikiranga ya bune tebanga ya ntoko ngakitura nchirane naende onyolenga nturaba tukikirnike ntutwalirete guseira twaleta ba Kenya. Okay, I think bono iga nonya rende bono serikali yabire muna yabire nigo egento turatebe ngati atolemerania ase serikali ye obochori myaka yege koereka umwaka bw'ikibubere 2022 nya kwaruche ngangwa megeti edition yerengia
ira nagali esete benende obekogochora umurayi urabe kakogokonya ere buya kigima kondo Frida boigo ebirengerelie bingemiete kurwegwa anemono igoro yoko robekana kontrete imeyense ya Kenya sabange berusiria magimabo abasabange kubora tango turairwango naralia ya alikurwa sensema kabere ye studio. We urge all learned friends, human rights organizations, and the general public to join us in raising awareness about the many disappearances of young boys and girls across the country. We are advocating for the release of those who have been abducted across the country and urge all government officers, including the police, not to be misused in perpetuating these illegal and unlawful actions. As the Kenya School of Law students body, we decry the blatant disregard of Kenyan citizens' rights and are committed to play our part in demanding for an end to these injustices. These are not the days that Kenyans will go to the streets and beg and plead to have their rights respected by the ruling class. We demand that the government respects our constitutional rights and freedoms. We courageously stand united in demanding for Joshua Okayo and others' immediate release. We want Joshua Okayo. Free Joshua Okayo. Okay, my name's Nyamunga Frederick, brother to Joshua Okayo, who is missing. Okay, as a family, we are also distressed by this information, and we are just calling upon those who are holding him to just release Joshua, because as a family we are in pain. We haven't known his whereabouts up to this moment, and so we kindly just request the people who are holding him to just release him for us to see him back at home. As a family, we also stand with him, and we hope that Okayo Joshua is going to come back safe and sound. abo nabagwatani kurwa sensemeri yo kwegera lichiko chinga kibagendete kurira igoro yo kubora kwa bamwabo anene chinga kichiga cyokorobekana sibaganirenga nigo butke bugwenete gokorekana asobweme elinde bakumanyanga abamwabo nkaiba bete babusira buti akonde jambo kera kurirenga asensemeri yo korobekana sentunde yiga yo korobekana kwiga kwa genzi ibone gana tuwa tokorora abanta bange bakubora abandi kwa nyaranga genzi besokirigali asemitandao bakuganyanga tigabayirane kwa nyaranga ribabeire bakwamirire serikali kigima kwa nyaranga abande babeire bakoiranirwa asikulende obokira bona iganga okira litkuligo rotoro chenga abante meronge bere noyomo mbabolite baraba bagotoka sibale kerengere kyawongerekiye ndoshinga ningana yogoichani kigimana ningana tukukikiria korwa asomoroberio winsa kyasengencho monto kabera otwara amamocho nebwenrete ave gakobwatwa aikigwe ekigambiro insema tuko inse chinsa emerongebere na inye litukelimo busuwe kigambiro ave gagosomerwa amamocha enaralia kulendekero abantu bako bagosagano na koirwa baba bakobora ndo abetakora nga nonyanga no mwana wo mosemye bwe serikali omonene Justin Muturi omwana ena abete gakobora matukabwango iga engana egoitania kegimanga abantu ninga bakali kuoyugwa kurwa sebilabu kurwa sechinka chiabo baba bakoiro timatinga kirenga ya serikali nkere kikigorore nganeye ase kolende ningana tokoba tukugikirira tabanga nebwenrete abanyanyimbo babe bakobasokia bose bali babete bakobaira babe bakobairania ase ngencho nigekera umwana bose umuntu akoba gako irwa ensenchire yuniga otigera enkaya abasani bae bale namabolio amangi nga yabete gakogenda nali buya ase ko nebwenrete banga babe bakoiranirwa ahete wikiraga mu mwanchu mariyelya nabatokora soso mutima kumupego tokwirana ntobeto kumurikira amagazeti litko lyerero kironda bengo murikira gazeti ya Daily Nation enche buna botambe gazeti ya The Standard tobasago suka tobasa konyegera nkwirana tole asika getari ege tambe
Ndizi TV obwansu bw'omuguzi. Ayo mwanju w'egetasini kya Ndizi TV nabo gutubwate gwetera senjera y'omutandao ya www.ndizitv.net eri gutuligireria na boigo gusonje mirubiri yitwa chinsemero 24 nyaranka nabo gusonje gwetera sesimi yawe yakoboko laptop smart TV eriyo wegokie Ndizi TV obwanso bw'omuguzi. Omuligireria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ng'ambiya muno asoko genderera gutuligireria na gutusira kira rituko asemerubiriyo yaitu yonsi chinsemero 24 bono onye kendegi akorekanire asekenyurukiao ekiotagete otumanye asubwango mono abonda isi veke nambeye asesemi yao enoti 52 inya 3 5 2 3 5 2 eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora ubwoti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simi yawe ime omwanchu muligireria bwe television ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuligireria television yao na mbegemo yomunwa bweke gusi bono onye kubwate nganende yonsi yokwe murungania woso komenta na bogo toikera asugo twakiresimi ase namba enotisa no ibere inyesato isano nemo ibere isato isano neisato isano na ibere eyemo gose otorikere yukorike ase email ya ndizitv@gmail.com voigo na bugo tonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigo togotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigo togotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sikia bisichito ekyo kirebo siobwe chiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ekurwa Kisi kogenda Kisumu. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Ota Studios ugochaka omotinyo yiga ogatano na kabere imbe ya Ndizi TV Chisegi Omoroge Esisano bakora mabaka mamu kwetu tubata musiki naenda mambi ye mnatoko baka mambiga tigandore kenanga nanje kenjo mondo ke gwetansa igandoro senga bare moyo obwanchani umanya omwando umetenye mejale yansi tiningana yo nyeraka to mukungu wachete pare nikera litukuri Jumatatu weke Ijumaa chinsebere nenusu chabutuko omwando mechi maboru omugusi ine kwabiri gukuriye skuru ngiya asura abekera umwana wo chingekero chingiya cy'amasomo bono skuru ya Sister Mikaela Girls Secondary School yuko tukase bara ya Kisi Oyugis angena Cardinal Tunga High School no Socho naryo lichibuliao niko babwate birasi biya ebigare asabana bagosomera buya ebyo bire bicenu asibuko babwate nyomba cyo kurara chingiya nande chinchenu kirage aboro kiko bagosoma se skuru ye niko bali abacenu naboigo babwate chimbwa chingiya kirage abali bagosomera se skuru ye niko babwate bamanyi bigoro ase otawwenga mwano takonyora semi chingiya mbabwate computer lab eyurengiya asabana bagutumeka chi computer kwemanya naboigo gosomera mbabwate boigo science lab asabana bagokora megilidege science eyubwate ibintu byonsi asumwana waranyara ubumanyi bw'igoro niko babwate library yengiya ase bitabu bicire ebyo umwana aranyore kisemi elyo asaserie asajiga nigaragiya akomwana mazingira maya yogosomera niko boigo bagukina chi talent cyabana asibabwate scouts music group nemecheso aho onyolenga
aigaboigo nigo bagokinya omwana kebo Kristo asamange batari na kobakira esimi agirera moretu omwana anyora amasomo aigoro. Aye no mumenyi bworogongo rwa Gusii kwabeire gwokweboria nkayoranyore endagera yetugo yago bono ekampani ya Sigma Feeds ne bwatali chibu lyago mbabwate endagera yechinkurue iyo manyekante buna so and winner mash pig finisher mash egatie chinde mbabwate endagera yechinswe endagera yebimuni nechisese wochakire bimanwa wekabire byakinire mbabwate chindagera chechinkoko buna bono mbabwate starter mash layers kienyeji chicken mash egatie chinde mbabwate endagera yechiombe gochakira eri yechimori yani calf winner billets endagera yokomenta mabere na mwigo mbabwate endagera yechieri eyumanyekante buna ranger cubes egatie chindagera chinde Erio kwenyorera obokoreri bwabo chingaki chia maorokeleo ikerana ase University ya Kisii asensemo ya Nyosia Farm chitariki 22 Esukuru yokwegeria Burundi bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukoreri ubya asibirengo ao byo Burundi bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Burundi bwa matatu cha 14 seater D2 PSV Burundi bwa bus CE heavy trucks F PWD Chiabantu bali nobarema bwigomba bwate short courses cha BCD na B executive obuye bwukwigira na Rocky Driving School mburiye buna ebirasi byabo nigo biri flexible chingakire cyonsi uratakaseri tuko nigo bagosomya omwako mugima aborokia babo nigo banjire nikiumbe kiriye gikurigera y'ubusera bu Burundi bwa Kigali gia NTSA bwigo nkwigirure asense mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imejuru gonkurugusi asebali imeyumuchukisi asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigochire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kiwoge Junction na boigo asumuchukil Goris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. no mwana w'ekyanga kya mitumba kira ky'abaana amu n'abantu tabanere na nigo tagitego kinyorageka kyange bono Mama Tefi Mitumba Bells nigo akorobeire sabali entambe asago kireteire gisiri na munwa no Mama Tefi Mitumba egotogotoka se Imperial Building igero opposite St Jude na ende RBN Family Bank. Mama Tefi ntubwate bintu mbalimbali bya mitumba bona bono cyanga cy'abana ntubwate ci household ntubwate ci wood ntubwate ci jacket ntubwate towels. We have all types of products cia mitumba baka ntubwate bikoro tubone gantu introduce ti bikoro to na some slippers crocs igo toko barangeli munyara ko mogo cha Mama Tefi Mitumba munyara ko mo kwenyorera emisigo ya Canada grade 1 karo wachire Mama Tefi Mitumba ntubwate obosemia ntobanetia baligereri bali siko bali bateto cyake biashara bachicha Mama Tefi Mitumba elinde banyare ko bakonyora oboseminga nakiba wanete bachake biashara bya mitumba inki batakire bakore ko bwate chiri bustana 500 Mama Tefi Mitumba kwanyorere karo botokere number 1 elindo nyare ko bagokwenda na karoki kenyare ko bagego gokonya atarere imeyumu cy'omusongo ase nyombere ya Imperial eyo chirigeraneti amune nyumba ya St Jude ground floor room number 1 na number 2 akesimina kubeka eoda ya olero Mama Tefi Mitumba Bells abiro kama Mama Tefi Mitumba Bells ayudo bag maber at a low price bada wewe welcome.
gochakia gose kugenderea obonchore bwa mitumba inchumwa Mamatefi Mitumba Bells. Ekanisa ya Light to Life the Messenger Church Ngege gikoragwa nere Pastor Job Obaye nigego kwarigania ase ibada yo gusesenia na gusabira liroba. Wachawi wakati wanakamata biashara, wanakamata udongo wa mtu. Jumapili niko na ibada ya kuvunja kila laana kwa kila familia. Wewe utasema kushikia, watoto watu watafunguliwa, maisha yako yatafunguliwa, biashara yako itafunguliwa. Yeyote aliyenenea udongo wa kwako, na mimi nimechukua nguvu za Yesu Kristo, nitanenea udongo wa kwako, na kisha siku ya Jumapili utatoa udongo wako hapa kwa madhabahu, utarudisha kwako, utarusha pale. Ne Jumapili chitalikia 30 cy'umutinyo wa 5 asa madhabahu y'ekanisa yagotoka asense moya Ngege musocho ekiroko genda raganga. Ninchuo Tosiborwe. Piwa Health Natural Herbs Clinic nenya gitari ya Chirenguma asokorwa obogwenya gotumika amaliogo yemete. Mbabwate abanyagitari buna Dr. Gikonyo abakolingolia na kogwenya amaroire a abuna arthritis, oboroiro bweskari, high blood pressure, UTI, ulcers, asthma, hemorrhoids, fibroids, prostate enlargement na gukwa endurume. Boigonko na nabale amaliogo asaba sacha bali ya chinguru cyabo kiranirense abasubati babwate omuchando bokorole rangi na boigo oboroire bwelisangwa na yande amange. Mbabwate chimashini chekerero echichikolingolia amaroire eliokonyora obokoleri bwabo batarerekera litko asorosagirwa borwa Nairobi, Kisumu, gose Mombasa. Umirana n'abanyagitari kera litko lya Jumapili ya Sense Melia Ikonge asomo bagani o Millennium angenegeta seni kya mabuta ya Pebo. Kera litko lya Jumatatu ya Sense Melia Nyamira asomo bagani o Nyamira angene bengi ya Equity. Kera litkoria Jumanne imeyomo chobo songo omubagani o Capitol Irongo litangani room 117. Nabogo kwana na barabo gwetera ase namba yesimi ya 0722 300 630 gose 0788 313 910. Piwa Health Natural Herbs Clinic. Your health is our priority. Naona ngoma imeshika sana. Lazima nitese, ndio maana nimeileta studio. Karibu E-Generation Studio. Asante. Walai, nani kama msukule, miezezeta, vile vitambuzi. Nipete na such kind of love, baby sing unanipenda. E-Generation Studios igobabwato bokorera ubuya bunabono mbabwate photo studio asura kukibica cingiya cinsera ekyo abancu baho baragusunze asamatukare bosyo mbabwate DJ Academy asoko bunduso muzike
na wochogania chingero chingia echabantu bararinguria mariko mbabwate audio studio iyo egosokia mariugia makironoku na gaiga mwanje are nayo gukora bare live streaming na bwigo mbabwate video shoot asibabwate ti kamera chingia echo chigosokia chibicha chingia kweli kweli komenta nayo mbabwate sound haya iyo erengia asemisangerekano banyole asenyumberi ya Twin Towers lirongolia gatano na kabere yani 7th floor ibiyumo chiokisi Karibu E-Generation. E-Generation Studio aiga utapenda kwikira bono ayebunu mwagachi kwa manyire duka okogenda kujia ibintu byose biri gukorera imirimo yawo Osmo Traders Limited nigo babwate chitari cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igokobeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo echikobe kwesiko babwate sanitary wares ubuna chising chibakuri chete cyo chonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiri spray paints no chire mbabwate chipboard buna chips and boards MDF boards na chip boards ebinto au byo gukora plumbing buna PVC joints PVC pipes na chi water taps chonsi no chire Voigo na bokugura chi curtain rods hood screws chingulu chonsi door locks chi pipe wrench spanners screwdrivers banyore old Sansura building angena Kisi main bus stage guswa Kisimi ase namba enotisano nebire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo Osmo Traders Limited customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Yakigimo mwanche murigeli ati ankwalgane asentunda ya kabere chinga kitagenda gusanga emeyo murubile wensa kya bono mambya asentunde yega to kumurikira magazeti yeli tukolia rero keronda bengo gwetya gwetre gazeti ya Daily Nation page nentangane ekero murikibe gazeti yo amurikirete gati yabasaye bali babete bagusiria obugima bwabo chinga kichyo korobekana kire aberege kwaniki gwangani gabantu emerongo 5 na batatu ababete babo siria obuguma bwabo ase abubonsi emerongo 3 basireti obuguma bwabo imiyomo cyo Nairobi ekere muri kerete ngati yabasaye anene ensemeria Kisumu Benson Bidi we myaka 29 asense mwende Evans asense ya Nairobi Evans Kitaru emyaka 29 sense moya Nakuru Michael Kihuga emyaka 25 anaboga sense meria Nakuru Austin Makoha emyaka 15 nevere Kwega sense meri ya Kakamega Caroline Shilamba emyaka 35 sense meya Nairobi Rex Masai emyaka 29 Waigo Eric Kayoni emyaka 25 nevere na Waigo Ibrahim Kamau emyaka 19 akari muri gazeti ya muri kentenga nigo asentunde yiga yabirige kwene kigwanga abange gose abasa abange baba bagusiria magimabo chinga kichyo korobekana Boiga sepeje yentangani ne muri kerete ngikyagerete ekigambero wankirana engana yokolenta abanyanyimbo ba KDF se ensemeri ya Nairobi erinde kwenekia obotoererwe keronga muna chebina Lawrence Mugambia beteka gutugutirare okwamereria kwengane yo kurasensemeria LSK nabo igokogania umwaziri Aden Duale kweneke mnangu bekare engane yo asensemeri gazeta
ainara mulkira sepeji yendangani boigo nigo mulki gazeti ya mulki tenga aborkiwa ba junior secondary school aba manyikaine na chintan chimi isana na ibere emerongene na babere nigo bono barachiko baba kuri kwa boya kere aba batani kora sikyo migerya TSC babere bakwenekia ingane yo boiga sepeji yendangani ne mulki tenga kem oyo kabeiro mugabana wa county ya Nyeri Patrick Omega Kuru abeteka gusiria obuguma bwaye kubatikana no mubasukana bw'iparo yo beteka gukorekana umutinyi 11 mu mwaka wa 2019 na ibere yaberega kwene kigwanga nigo omontereba ari kurundi gari yo ase kerengo keiboro mono basasi speed iri igoro mono anchimuri ire page 10 muri kerete engane yo ase oboime Akarabusika busebeka ase epeza ne yakabere ne muri kirete ngaki amangana yo korobekana abaga koerenta sarenena anene ekirabasae baba gusiria obuguma bwabo ekere muri kirete kyombe kiriyo kwegerera obwene bwo mwanya bantu bobatani kora sekyombe kibabete bakoene kyanga asumucho Nairobi nigo baba korora abantu abange baboitwa ekero yaberige kwene kigwanga abantu 53 nabo baba bagusiria obuma bwabo asumucho Nairobi 3 ekero yarakaninga bali basiriti obuma bwabo sori babete baboitwa nigo bali guchake miaka 15 nebere goike miaka 35 asikorinde oyo rengo monene kigima nigo asiriti obuma bwa ime county ya Kisii oyo bwate emiaka 45 asikorinde olikibe gazeti ya Muliketenga nigo chiamate kigendete kweumia anene ase ogusiria abamwabo anene chinga kiba muri kirete na kikera oyo mone miaka yaye abeteka gusiria obuma bwaye nabo igori bagabereka gutiga ase kenyoro kera ba muri kirete nsemeri Alex Masai yo bate miaka 29 na kiwona abete gagosoka nabasani baye ritkoria Alamisi wiki ya eta asekorenda abete gakumirana na makweli asekorende babete bako Mulkero munyanyimbo oyo betega komorasa na kibono abeire kagotiga obororo obonge ase abayibuli baye nabo igo kweneke nga ensemeri ndeni gabasani baye batigere ne ligyanda linene obotikana no gusira kwaye Alexi Masai wanchumuri gotaka kwemanya bali babeta bagusiria amagimabo anaboko inyorera gazeti ya Daily Nation page yo ya kabere abigo ase page yo ya gatatu negendete kumurikira abasaya abo anenekera yaberege ko ene kigwanga agati abasaye nigo babwate omuchando obweke bongo anene chinga kibabete bandi bakoraswa achinga kibabete bagwikaransa para boigo ase county ya Kisii mbamurikete omugako yomo w'imyaka 45 uyo beteka gusiria obuma bwaye bwatkana n'ikingoma ecyabeteka gutigerwa ase omotuoye aritkoria Jumanne yarokorobikana kware ko ene kigwa abo igone muri keretenga abande nga kibagendete konyora obugwenya abo batigire kingoma ekero muri ketenga abantu babere boigo mbabete bago akwa amasasi asekorende bagendete konyora obugwenya sensemeri ya Moi Teaching and Referral Hospital anigo bamuri kerete omusai bw'imyaka 25 oyo ogendete kurwanira obugima bwaye magigayo gwakwa amasasi ase enda yaye oiga se page yo ya gatatu ne muri kerete nga kibono ekero umuraivinse abetega kurikali ko gutya asomana galiwe bungenene kweneke nga okarabara mu nchiriro asensemeri finance bilekere aberega kweneke wakoro asensemeri Moses Wetangula wanate bari gushikwerera ebikaro byabo boika kitarike 22 acyumutinyi o gatano na kaberekero umunagari webungene naberega kweneke nga nigo gochika kwa bete wokorwegwa finance biliyo ebegi korusworo nabayigo oyoganetie egati yebintu bichikokorerwa amaoncherero ni gabwate libaga lyo kwenekya nga
ngwakero ari chikura n'abantu bari barabange erinda kwaneke nga babeire abagokora amonchiriria yasekorende yaberige kwanekigwa n'amatuko 18 amabigayo murayiwense koirania ebile yogocha ase ebunge ase okurigirirwa buya asekorende batarachikoba bagwikaransa se bikare byo goikababeire abakoiranirira ebikaro byabo oskabuse goikase peja ane yakane nemorekerete nkikyagarete ensemeri yekegambero wanchirana abanyanyimbo kora sensemeri ya KDF koine kyanga ngogendera bali korenta omorembe ase ense ya Kenya ekero mona chibina Lawrence Mugambi abetaka kurugo chikago cha serikali yasabeta matuko abere koine kyanga korale bali ase ensemeri ye gazeti vene matuko aringa abanyanyimba bo ba KDF barabe bakwira asogotinyo borendi achinga kingi chinganana na kina boigo nsemo kichiri barabe bakobekwa ase ogotinya obulendi obwase korende muna chibine yo nabete gakorera obo babo ensemeri yabagwatani kora sekyombe Girl Society of Kenya abo bachete gosebare kwamerelia ngana osogo chika kwaye omwaziri wobulendi Aden Duale ase okorenta abanyanyimbo abo ba KDF wanchimuri yagosika basegwika ase epeja ne ya gatano anigo emorikerete amangana aringete internet ekero emorikerete nga chinga kichiricho korobekana kwali kwanekigwa niko abakenya bange basinyete goswa asensemuri mitandao kubwatikana nga nigo chinse chinyinge chorokongorwa Africa cyabwa restrictions asensemeri ye internet ekero kwanekigwa ngari tkoria Jumanne mbaroche nga asensemeri yo mutandao basinyete goswa ekyagaranga nigo internet etare gokora anenekero bamurikete nga asekerengo ya emeronge nena ibere iboro yemia asensemeri yechinse chiabeta affected ngamana Uganda, Burundi, Rwanda ekera veriga konikigwa nga bali bagokora abose bali bagotumika emitandao yekerero mbabete bagwichanira enganeyo nabo igokoboria gosensemeri ye network eri ya Safaricom nabo igo Airtel yabetega kwanekya nga nigo ensemo yechike bolche internet cyabete chigo sarigwa ekyoge kayirera emitandao sensemeri yemitandao ogotakora emirimo yabo oboikerano agoskabuse goika ase page ne ya gatano nalimo nemurikete asensemo y'abanyanyimbo ba KDF ngakire tukore igoro babete bakwenekigwa asobunge ime yomochi o Nairobi ekero bali gotinya obulendi chinga chikorobekana ekero yaberege kwenekigwa nganigo omwaziri wamangana yobulendi Aden Duale obotuko bwa Jumanne abete gakorale bene abanyanyimbo ba KDF babe bagosoke bena bayo kubatera n'abanyanyimbo bande ase okore ogwatana na abasaye abo bagendete korobikana kero monchi muri yenda achibiche cyo kigendete kumurikira egati yechinsemo aime yo mucho Nairobi anena street area muindu mbingu nabaigo asensemeri ya Moi Avenue nabaigo Hilton Square naki abanyanyimba abo babete bagwikirana ase ogotinya oberindi waiga se page yo ya gatano na kabere ane murikerete o mosaye gose kibica kirensemeyo no mosaye oyo betega kubiko byara n'abanyanyimbo chinga kici cyokorobekana oigesi bamurikerete abanyanyimba ba KDF bagotinya oberendi oigasensemende mbamurikerete ngaki abasaye bari gukora okorobekana anena sensemeri ya Mombasa aboigo yamurikerete ngaki omo sao yomo abetega kubikubyara nabigo gusukuma gokia ega ari gotumika chinguru chinyinge ego amangana murikira sepeji yomanchu murigereria anali arengete okorobekana nabigo gotinya obulendi asichinsemo akurende muri kibigazeti yo na murikerete sensemeri ya Mombasa ngaki abantu korwa senseme yo gosenga cyo bokorerwa betebo gotenena anene ase ebigambero akubwatikana nga nigo okubura kubulendi botale ngororo achinga kim
abanyanyimbo babete bagotugutwa sekinseme echo elinda kwanika ngangwatana na bale basaye abo bali korobekana oigo ase page ya 5 na 3 nemuregerete ensemeri ya International Monetary Fund na kibono yabeire yakoyeneke gusikoboria eserikali gutabwatia amangana y'abasaye bali bakorobekana kubwatikana ne finance biyo mwaka gw'ikirubere 2024 asabeire bakoyeneke nigo babiri bagutina bokongo kubwatikana nekinjera eserikali yabereye kubeka asokoligia kibesa irinde guikirania obokoreri wabo ekera yabereye kwanika nga chishilingi chibilion chiminye 55 kora sensemeri International Monetary Fund nigo kira chikoba chikoena no gocha sense ya Kenya asokoba alibaga gwikirania obokoreri bwabo ekera muri kibigaziti ya muri kertinga ensemeri ya IMF nigo yabereye ko enekenga ense ya Kenya nigo rachikoba yakogenda akongo kegima anene ekera batachikobwatia finance bill yo mwako yo gw'ikirubere 2024 agoska busigo ika ase page ne 10 mwanchi muri eliane muri kirete ngaki oyo kabiro mugabana we county ya Nyeri Patrick Wahome Gakuru abete kago siria obugima bwaye kubatikana no mubasukana owe paro yobeta ko koleka no mukinyi 11 mwaka w'ikirubere na 15 na ibere ekera yaberege ko yani kiwanganya gusirani gabeto mugabana samatuko 52 na 5 na bere kera betaka kumirana na makweli aye asem eparenene ya Nyeri Nairobi achinga kiyo mwantera boye abetaka gutokekana na mamocho ase okorundia egali gene chinguru chekirengo kigoro mono ase omona chebina abetaka kona chekina magayiki ne kikogambwa ase gikake miaka 5 mwanchumulikira oikira buno gwikira omweli obwo kumulikira amagazeti asensemeri ya gazeti ya Daily Nation akulendete atosaso mutimo komukigo tokoirana Job Maangi na bekago wetia ase gazeti ya The Standard. Ndizi TV Obwansu bw'omugusi enyagitali ya Bosongo Medical Center kubwatana na Amuna Bethel Mose nigo bararubulinkoli bwabo sayani free medical camp asitinsemo aobune kubwatia etariki ya moyo mutinyo yiga ukatano na kabire umwako yiga mbatoka sechireria nyakoe kitariki ibere cy'umutinyo ukatano na kabire umwako yiga mbatoka sinsamo kiricha kanunda Utility Buying Center na kitariki ne cy'umutinyo yiga ukatano na kabire mbatoka sinsamo kiricha Mosocho Nyamondo Primary nigo baralinkoli amarira kubwatia urire bwe sukali bulya bwa pressure mbarubo bokorere bulya bwa body mass index kunyale ko bagoko munyagitali yani free consultation mbalingoli mu mugima yani full body check-up mbalingoli amaiso na bwigo mbarwe amariogo abosa egatiyo bokorera bonde ubonge tebyo musani toche tulingoliwe ilikolende bujamasi w'emibere yaito mwensi mwaligaliriwe. Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breaker,
pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi, watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Ndizi TV, ubwansu bw'omuguzi. Chimurigeria na ndengo kwaligania sentunde yiga chinga kitugandete gusanga imi murubiri w'ensaki abono mambia stogandete kumulikira amagazeti yeritko rero kuri ndendo chinga mbaroro bagendete kubwati murubiri w'ensaki abono mambia kirondo che Amos Martin abatebanga watching live from Saudi Arabia. Ocharo William abatebanga good morning listening and watching in from Sensikisi. Jeria Kerubo abatebanga listening from Manama Bahrain Kingdom Goika Inka Kisi County. Rose Michemo Mongine Del Monte na Habi Nafta Lonyango imeyensa kerero Friday na Joe Mangi na Frida Kerubo mbaka omoelya kefanyaribo abatebanga kurobo basi wanyankama Esani Catholic hadi tamati. Enoch Mochere watching live from Isebania border wakire buya nyasayo nganje ile na rate kulinde ligi yanko ni staff yani kurwa se customs Kenya na customs Tanzania. Asubuhi njema mamomi nto siezi msahau Batsheba komboka na vyombi mwanya bando obereka usira matukame karibu naende Enoch Mochere Dano Garo kuronya ura watching live na Daktari Henry Ochoki Tibo City uraso mimuro irun seketa abuna wale waso mimuro irun saki abane ntoika kosoma sekulindo mwanchu murelia Ndizi TV bono toko endemo asemo uika gazeti ya The Standard tobeto kumanyanga naralia ya aire obolicho ndochinga gazeti ya The Standard page ndatabanga libo liogochia ase amachoni ya military nigo libo lire nga aba nyanyimbo balia ba military kubwatekana na maegelio baire mbachi kone kinga babeire bakora okurobekana buna ebwenrete sengenjo nigo abanyimbo ba KDF baire amageli anemono gutumika chinguro talinga gotemanga kulimia bose otema gokianani amaberera yokurobekana seboigo ense mwegazete The Standard page ntangani ukwanira igoro yenchera omurai wasoma konyo murai bwense Rigathi Gachagua andrete kubwatia ama chimbaratero choyo kabeire omokonyi chinga kichomo chuburai Uhuru Kenyatta Dr. William Ruto chinga kialenge omokonyi bumurai bwense tosukubo sikase page ya kabere gazete The Standard nigo ekigambiro kiabete egego teba gegwanchira na goitabira abanyanyimbo ba KDF gosoa eme omochi o Nairobi anemono kwene kinga oborendi mboro eyemaiga ekigambiro kiria ke haiko tirituko ligoro inse yokona cha kwa Justice Lawrence Mugambi abete egotebanga amba babere bagwanchira na banyimbo abesoa yemechi omochi o Nairobi asene mono gokanania tibura buna bwekone kinga ngokei bali amabera abere kole twa nokorobekana nigabeta tabanga nigabeta kwa serikali amatuko abere anene mono kwene kinga bameire bagoteba egeka kelia KDF bweneta kobera ase ensemo area egeka babwenda tokobera ase omochi o Nairobi nabo igo kwene kinga baberote banga chinsemo barabe bakolenda chinga kichi baendrete kwene kinga babere bako ene kinga oborendi mboro ime yense yeicho ya Kenya ase abetote banga
nigo military bali n'abantu bare very disciplined asigo mbabwendra kobera ase abatabanye engaki itamanyiri bale ase oborendi bwabo boigo nigo yego chamaega yekyombekeria gekwegera lichiku kya Law Society of Kenya inse yomorai obo Faith Odhiambo kogenda bosio bwekegambiro rabatabanga bakoganinga mbaba bagwanchirugosoa ime yomochi onairobi kwa nekenko konkora bali oborendi boigo ensemo yende nigo omonogeli omonene Moses Wetangula abete gagweso kinatebanga nigo baraba kwenda umuti mukoika chitariki cha July chitariki emerongevere na isato ase atatangambali chotwara geikaro kende irinde gukwanira amangana arengete a finance bill boigo ni gazette Standard page akabere gukwaniranga niko litkoligoro amachoni alia a KDF babete bakorokana bagwake patrol ime yomochie ona Nairobi senchera weta kona kinga chiga lichiria na boigo ebi Rwanda robi bautumika as chisegi toskebo ikase page yakatazo atabanga nigo litukoligoro okorobekana kwa betokorokana as town chinyinge ime yomochie o Nairobi nonyanga abanyanyimbo ba military balenge aroro ase abanyanyimbo babete bagutanga chinsemo ega chinsemo chiria okorobekana kwa bete kokorokana nensemo area ya Nairobi, Mombasa, Kisumu, Kisii, Kakamega, Migori nomochie o Kisii. Asabanto bane babete bagotigerwa Chingoma Chinchindi ime ye county area ya Migori na boigo abantu bande gusiria amagima abo ime ye county area ya Mombasa yenkubwatikana no korobekana kwa bete as ensemino chasiga Standard nigo omunyanyimbo agotema kurusia anemono agotema kurusia amagana yemaga yabasaye goticha epara county area ya Migori todete siga Standard page gatato nigo enka ya Martin Luther Kings yolenge gatia bale kurwanira obosibole asensilia ya America babete bagwesokia nakoba bakonya ba Kenya usaba sayo okorobekana asenchira yomorembe ase message ose ujumbe tumetugwetera se video nigo King no mokaye Andrea Waters Kings bale ase umutimoko ase hoteli elia Masai Mara babete bagwesokia bene nabo igokugania abasae gukora okorobekana kwabo asenchira elia ere yomorembe toskebusika se page ya kane gazeti ya The Standard nigo egokwanira igoro yokuganirwa serikali ya America anemono ase okuganinga okorobekana kobego gokorwa ase enchira ere yomorembe yenkubwatekananga nigo ense cyo Kenya bekorokananga okulibira line lya betrikoba yenkubwatekana nukorobekana ekegoli kelia gia gensi gwetera ase engambo ya benene numurai bwense nigo omuliki omonene kurwa asenseri America as Anthony Blinken abete gagosaba umurai bwense Dr. William Ruto anemono konekinga gutwarale enkwana nabasaye abaendrete nuko robekana bwigase The Standard page ni kwaniranga nigo ime county ya Homa Bay abantu kianda babete bagotigerwa Chingoma Chinchindi manga yokoraswa n'abanyanyimbo yenkubwatekana no korobekana kwa bete koba lichuko legoro boigo nigo lichuko ligo tobakoranga niga abantu emia eyemo babete bako ikigwa bosibe kigambero ime ye county area ya Nakuru ikigambero as anamono as kigambero kelia kena ivasha ninkubwatekana noko no boibi as supermarket yomo bunge Jane Kihara na boigo hoteli ya Epco
ase babete bakubwatwa inkubwatekana n'obuibi batemete gokora nene mono ase babete bagusiria na gusaria enibo yakerengo y'ekimilioni 50 ni ibere toskebusika se page ya gatano nigo egokwanera igoro yenchera omurai amokonyo omurai wense rigathi Gachagua andrate ko tubwate chimbaratero chomokonyi Uhuru Kenyatta bose chimbaratero chiaye Dr. William Ruto anamono lialenge omokonyi bumurai bwense inyoranga nigo Dr. William Ruto abete gakorokana ngababere otwara kungusanana na omurai bwense engakieyu Uhuru Kenyatta sitobetokoranga nigo ensemo yaye Dr. William Ruto abete gakoranga nigo alenge akwerusanania n'ebintu biri bitalikogokia esere bitalikogokia omwana inchi askonde bwe tokoranga nigo lituko lilia omurai bwensi abetega kurwa enkwana ya lituko lya Jumatano nigo boigo omokonyo yabeta koyerwa ime county area ya Mombasa na kotebanga nigo ensemo yae akomochia ekyombekere yokora obotuki bosike intelligence ase otarwa obosemio bya serikali ase igo bekorokananga nigo omokonyo murai bwense Rigathi Gachagua abekubwata imbaratero chiaye Ruto ase akwirusanania n'ebintu biri arochenga mbiri ebya ase omokenya robotro ndete ase page ya gatano nemo ase omokonyo murai bwense Rigathi Gachagua andrate anemono komochia na komochia NIS anemono ase gutaikirania oborai bwaye ase boigo ensemo yende Rigathi Gachagua niga komochia omurai bwense ase gutane kinga obeire gakomo gakwegwa anene mono obobisi bolia bwa serikali bose intelligence na boigo nigo imiga zete standard page ya gatano nemo nigo kwanera igoro yenchira enchira kyamakeri ekyombekeri kya IEBC kirabe gekorosi wanigo bunge enene nabo igo bunge ya Senate babere bagwa itabirana anemono igoro yo muswada bwe bill ya IEBC 2024 anemono ase erabe bakwane kinga yabere gekorosi gwokona na libagali bene ase aba Kenya kone kinga okora bali obocholi ase amatuko alibostosiko sekase page elia ya gatano na kabere nigo omubungo yomo ase Erieta Bishop Emeritus Jackson Kosgei abete gagotogia aba Kenya nemono abasabe kerengo gia Gen Z ase okomoto abasogotolia obugima bwaye eyemaiga ye bunge gosaganwa nigo Bishop Emeritus Jackson Kosgei ale oyo tabwati bose obwate obolema bugotara sekolende abete gagotoligwa nabasaye mbachite kuira obugima bwaye chinga kiri babete bagosagana ebunge chinga kibabete gosagana ebunge igabunga abange babete gutamira gutamira amagimabo lakini kolende ere Jackson Kosgei ere akaba gagotoligwa nabasaye toskiboso wika ase page ya gatana gatatu nigo aba bunge babeire bakorokananga bagweto gikigima ase ugotara ne kigali chinkendu kobeka ebikoroto ebya babeire bakorokananga babeire bagwekeya nige korokananga maiga yokorobekana kigali kiri chinkendu cyabese korokana cyababunge ntirarakana ase chitauni chia Nairobi na chitauni chinde eyenkobwatekana nokorobekana kwabere gokogendera imechinsemo au ase anemono babete bako enekinga babere bago kianania okorobekana okwabete asenseme toskobe bosio uika ase page ya 10 nigo aba senators babete bakote banganigo barabakogendera no nige ikaro kyabo yemaega yo muswada olige chinga gotenenia bose kubaira asumutimoko
koyeliwa ase bunge eyo omusoro beto kubeko busibwe bunge eyo ni majority leader Aaron Cheriot ni gobete gokobu maega yaba senator abo waka ekura boigo Gazette The Standard yote abanga nigaba abalimu 71,000 babere bako ba promoted inse myaka 5 yabeire igego egetambokero kya kyombekeria kya abalimu kya bere akora tuguska buso oika ACPG ya ikominemo Gazette The Standard nige kumulikera emulikerete anemono igoro yekina keria kya Rafael Tuju yemaga as ekina abekire kya 1.9 billion as koti yabete geko mu unenkia banka oyobeta kurua loan eyo page 10 kabera sena bengo kolera Gazette Standard mambia bono nigo egokwanera igoro yobo choli bwa director bechae abo boraboko ba sechizoni meronge 5 na inye cha KTDA ase abantu abange barabe bakwamerelia anene mono igoro jobo choliabo asese sana toluchenga oyunalise bosire omo director o KTDA oyora chikwamerelia ase factory elia ya Nyankoba Tea Factory oyobetega gusanga ni gazeti ye kurwa ase nkaya ya rigoma asego nigo kubwatekana no kuiwana na egati ye wizara yoboremi na boigo ogwetera anse okubwaterana ne wizara elia yobole ndiboime barabe bakubwatana kyombekerike ABC konekinga obocholi ngochiko kolekana bole ase chinsemo chizoni chiria cha KTDA ase obocholi obura chikutaka chinsa ensa emo ya bono mambi wekera chinsa isato chamaragoba ase tobe takoranga nigo chikampeni chabe chikorokana chikoenekegwa asama tuko ale maega aiga yenkobwatekana na ne reforms chabe chikobekwa inse yoborai boyo kabeire omurai bwense Uhuru Kenyatta asebono abaraya barabe gochigwaka gwakera aba director babo ase enchira ya bene abuno nachokolera okumulekera egazeti ya The Standard emambi ya bono asikolende onyokoligeti kwemanya amange nabo kwigolera egazeti ya oya The Standard erinde obego kwemanya amange alia aire obolito nabo igo alitoteka kosomera ase emambi ya bono kande byemana sana mwancho murigeria kwa bere ko sanga na intukuru wiki ya beire ntange goikera chinse chigabonega aita segeke kekerebosio mumoko mirana nere Salastani sha somoro bere bwa toke Friday igokonya gutome ngoma yago mapema request yago mapema erinde tunyakwiroberia ase ogukubekera obotera kuri bwanje tobe gokurusia ebirukunyo bye wikingima Jesus Frida yabeire wiki tutachagete naye kolinde twakolire naye ase kolinde gochakire weekend asugwancha kwanya sae turabe bono toko chaka bene tore amonaye ndochenga omotienyi nkubutoko kale chitariki emerongo ebere na isato ankebe chitariki emerongo ebere na kianda arafu juma pili ebe chitariki emerongo 3 June ama tukalenge wate lero wate na matemu interview ko bolinga omotienyi oyo ama tukala interview ko boligo ere simple tu lakini lakini nga ekero ko boligo interview ngabune ywenye roro talking asigo mwanchi mwele no bwendrete naye omanye chitariki junior matugare ngebwa trakiri ndo maitenga Monday ni tariki yamo emerongo 3 Frida Monday omotienyi oyo nigobwate amatuko emerongo 3 ase igo kitogo tambuka a week ende nigo togosoa omotienyi o July jeti maiti June na matukare ngebwate ndo maitena naki Monday tokumira na new month ase igo imatenga ni mwisho wa wiki ase kolende you know this is a broke weekend people are going broke not broke ngote bunga
alone in this. No. Frida, no ngote bere ko Frida. Totebe kene. Chi kampuni chi nyinge bose chi ebitage bingi be serikali. Ni go mushara ko baka goswa etariki omwelio. Ase igo ni go ra ko nyoranga ase ngincho weekend ere chitari kemeronge tato ase igo moteme ko understand abantu kote. Baba maite weekend ne chitari kemeronge tato ngi batari go skeli manga ga bachaka Thursday Friday ya bakora amangana yo bono barabura abo Frida njena ntithini kwa kanonde moshara kolende Frida ni gotote ngaba Kenya twara mode merelinu ni matenga Jumatatu nabo bara kolege ntokeria kolende saba Kenya bali already bachage tishitali merongevere we are together in this mbale bero beti kegima se chichika mune chichibangete chiserekali chibangete bose bitago serekali bangete kegima bao chaka watanga teto weekend kere mape kale tariki merongeta toto chake mapema naende no kuno gose toko batoko rochi ase abantu bonze ase chikampuni chonzinga gaki mwabaligereria abakolemere mu baino Yaki mekerere tperia Friday ni metenga abantu abanga sinaroro to kumerana. Wikatore wokia kesha toende kesha maragoba. Frida abu asumukali gochi. Okay, nje to merana kesha maragoba. Kandi bantu bakumera nabanywe cyane. Bantu bakumera nabanywe cyane. Baire nelio mubere pole. All right. Oikonye ni choma toko rigari tori. Onye toko enda kesha naro to sabe. All right, boigo ntubwate abasaye bari ase umutimoko omoke no chingani go baraba utumukuru umutimoko yo ase weekend Jumatatu ngwera na bali skuru Jumaine ase boigo toko batabinga erende buya mote banga ni ku finish kumalo monyolenga kwako mumeji finish omonyaro kote benga tigangi finish kumalo obe okonyoranga kwabere go kwenyora kwa nyoro robolito bose kwabere okonyora endwali bose boro amarwire na manga bere gagocha asiga basae kora asenchera erengia mubasa koba mubusare kolende lichiko lya Jumapili inki kirabe jirushe ase high schoolers back to school edition erabege koba asumu bogani oria o camel pake koletua nare asenchera bene presenter Vini top ranking presenter newsmaster no akare asenchera bene aseigo lichiko lya Jumapili mwensi ase obonge tomerane ase umubagani olia o Camel Park asenchera yabene yogokora egokora umutimo koyo asenchera yabene mugo chikogende skuru tabwati stress tushawa pia form ya weekend no hiyo kumaliza mwezi back to school pia kiki megatomerane tukoria Jumapili ase umubagani olia Camel Park tujirushe kwa mpigo abakogenda ase sabatoli tukolia ankyo tobaganiri happy Sabbath, happy day, happy preparation day today Vespas right. By the way, morobeli bwansu bwe Sabato okare ko chekugochere maseye mokorwa ase skuru ye secondary ya daraja mbili right omolisia Amisi Josephat no akari ko wakilisha sensemeli boy gondo chinga egesinga boy wiki niyo kirabe koba ase kanise moime yomochie omo socho not wrong but asa matangasa ito no bego kunya koligere na kumanyanga ngayira base weekend to kwere form ere engia kigma amashabiki to bega kwende kanisa diskoli Jumapili bali bakogenda emisa to bakaneri emisa engia tumusifu Yesu Kristo milele na milele na boygo bali abakogenda ase chikanisa ebisa simero haba Pentecostal na boygo chikanisa chinde SK all the other churches to abakaneri to have a nice service ahead to kora omotienyi teto ende asige sasimiro nyanga tungonya ko gende kanisa kendike sasimiro motebinya sambia mono ase ogotokolia emetienyi etano nemo ono Frida nkwambuka tole ochia ase orocherwa ngwambuka tole orocherwa Jordan togende entunda yende yo mwaka enuso mwaka ende sebenga onyo nemetienyi etano nemo ketekalete kogenda ase
esuguku ose Christmas bedere nda Ayub mauga kayagenda tamanero wakilisha bigeno bali bedini yege Islam abaganiri kumetianse mu yabo ngakibaga tabarakini ochakire weekend Ayub mauga so seme alhamdulillah tombera ne weekend 100 mabutraka Manchu Maria ya gwikiragabu twanchere tokolero morobiri ororo asikorende bali bagukira na matanga ngagetenga the fallen soldier sergeant Swin Mora ari tkorera nali yakoinigwa igoto gutomengora yete ya bene gucia ase enkeri ya nyambane ase ogosiri omusipati oria akone bali bagukira na sensemeri negotoko baganiria maya omukoro moyiga boko moine litkoria rero resto beto gutuma engora ichona boiga magomba itukucia sibari babiro siria abamwe abokorende kera kere ne omuchakano nkere nomo elio ase turabe tukubekera egesumari umuruberio gwensakia ase ewikeye nabaganirie weekend engiya twara omutimo komuya leterane nkoro kwa Joba maangie Nigeria ne kerubo Frida no liene kemna chibi channel yogira gukira sora senjira ya bene nerenya nchama Abigail twanchere tolinge bisero bito wikira na twabaganirie obuligeria obuya Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi.